murah harganya dibandingkan burung lokal kita, nanti kan akan ada hukum pasar sebenarnya. Apalagi kalau kita orientasinya menjual anak produknya ini untuk teman-teman penain, karena kan beda ya antara perawatan asal usul indukan dengan terah tadi gitu kan. Jadi tidak terlalu khawatir dengan banyaknya penangkar, karena kembali lagi rezeki kan sudah masing-masing ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Perkenalkan, saya Fajri, pemilik Tamir Bird Farm. Tamir ini sebenarnya nama dari 3 anak saya kebetulan, dimana tengah-tengahnya semua ada Tamir. Jadi saya berkesimpulan itu menjadi nama atau ikonnya lah, ikon dari usaha penangkaran saya. Kalau namanya saya sendiri Rahmat Fajri. Adapun tempat tinggal saya ini ada di Mampang, Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat. Usaha ini sudah saya geluti sebenarnya, penangkaran sudah dari kecil ya. Saya senang hobi menangkarkan, tapi fokus di burung kicauan ini tahun 2016. Awalnya itu dari burung kenari, kemudian black strut, dan beralih ke burung-burung endemik kita yang kicauan, yaitu murai batu di tahun 2018 akhir saya mulai. Ada apa ya, ke eksotik dia gitu ya, dari sisi warna, kemudian ekor, serta suaranya yang membuat apa namanya, satu nilai kebanggaan gitu ya kalau memiliki murai batu, apalagi bisa membudidayakannya. Di Tamir Bird Farm ini selain murai batu yang coba kita tangkarkan, ada juga cuca cungko yang dari endemik negara luar ya, jadi non endemik istilahnya. Kemudian ada juga beranjangan, ada juga beberapa pasang lovebird, serta ya ada beberapa burung lagi yang kita coba budidayakan dari sisi warna, yaitu murai batu yang blorok ya. Hobi ya, sebenarnya itu kalau udah hobi, meskipun mepet atau dana kurang kan coba dipisah-pisahkan, itu disisipin, dihemat-hemat untuk bisa beli. Selain hobi, juga ada nilai ekonomi jika burung yang kita tangkarkan ini bisa berhasil menetas gitu kan. Jadi berawal dari hobi, sudah dari kecil tuh udah seneng ternak gitu. Kesempatan itu memang baru adanya di 2018 untuk buat kandang, kemudian ada dana untuk beli indukan. Kalau sebelumnya burung-burung yang ada sih beberapa kita ternakan, tadi kayak saya bilang itu ada kenari, ada black strut gitu kan. Berawal dari situ juga, kumpulin modal, alhamdulillah tuh bisa ada tambahan lah untuk budidaya burung-burung endemik kita gitu. Beli indukan rata-rata memang dari teman-teman ex mainan ya, karena kita kan pengennya juga calon atau indukan yang kita punya ini ada ceritanya gitu. Tapi ada juga beberapa indukan yang saya pilih dari feeling aja, katuranggannya dapet gitu. Katuranggannya dari body, kemudian volumenya dapet, potongannya lah kira-kira tuh. Tapi tinggal kita cross atau temuin dengan betina-betina yang hasil tangkaran syukur-syukur yang ada terahnya juga, biar ada hasil anakannya yang lumayan lah ya, yang bisa mencetak gitu. Ikonnya ada beberapa pasang yang alhamdulillah sih di teman-teman itu sudah mulai bisa membanggakan teman-teman ya. Ada anakan cempreng, kemudian ada gareng, ada fatahilah juga ada, yang sementara ini alhamdulillah di teman-teman memuaskan lah gitu kan. Yang lain coba kita lengkapi dengan main di warna sekarang.
Jadi ada yang blorok, ada yang ekor lumayan lah, ekor 26 ya. Itu pun dari anakan sendiri sebenarnya. Dari anakan sendiri dapat ekor panjang, coba kita budidayakan lagi. Sementara secara kandang kita ada 16, cuman terbagi nih. Indukan murai itu ada sekitar 7 pasang yang di rumah, kemudian ada lagi 2 pasang di temen yang saling bantu sih. Sebenarnya dia punya kandang tapi belum punya indukan, jadi kita support di sana. Di total ada 9 kandang, 9 pasang. Kandang lainnya saya coba budidayakan cucak cungko dan untuk umbar anakan ya, yang masih trotol gitu. Anak kalau dari jumlah ring yang sudah keluar, alhamdulillah ya, sudah ada 200 ekor ya ring sudah keluar. Dan alhamdulillah lah teman-teman, entah itu anakan jantannya maupun betinanya dari teman-teman juga masih dipercaya untuk dipakai jadi indukan untuk ternak di teman-teman. Iya, kualitas itu nomor 1 ya. Jadi selain kualitasnya, ujung-ujung nanti kepercayaan ya. Selain dari tadi materi indukan, kemudian perawatan, kemudian juga treatment ya, khususnya dari masa trotolan itu sangat penting banget kan untuk anak-anakan. Meskipun kita punya indukan yang sebagus apapun, tapi kalau merawat anakannya kurang maksimal juga akan tidak maksimal hasilnya. Jadi menjaga kualitas seperti itu. Jadi kita coba cari materi-materi, memang harus kita seleksi bener ya untuk indukan. Ada beberapa yang bekas mainan dari teman-teman, terus ada juga beberapa betina yang dari teman-teman penangkar yang cukup punya nama lah gitu ya. Nah, itu untuk mengupgrade juga tadi kembali ke menjaga salah satu atau menaikkan kualitas dari hasil tangkaran. Kandang bisa dilihat saya mencari dari sisi efektif, meskipun relatif ya untuk ukuran nominal, tapi lihat jangka waktu penggunaannya. Saya pakai dari bahan aluminium dengan ukuran variasi, ada yang 70 lebarnya ke belakang 1,5 meter, tinggi 2 meter, ada juga yang 80 1,6 2 meter, tapi semua dari bahan aluminium dan bagian depannya terbuka, karena burung-burung ini saya coba dapat berinteraksi dengan kita, berinteraksi dalam hal mereka tuh nyaman lah dengan kehadiran kita di sini gitu kan. Jadi dari mereka juga merasa berbaur berbaur dengan manusia. Ukuran kandang 70, ada lebar 70 cm, ke belakangnya 1,6, tingginya 2 meter. Lantainya itu saya langsung ke tanah, setelah tanah saya lapis pasir. Pertimbangannya kalau pasir kan lebih cepat menyerap ya, lebih kering juga kotorannya dan mudah untuk perawatannya. Iya, kandang saya kebetulan ini dalam satu ruangan, memang sengaja didesain tinggi ruangannya kurang lebih ada 5 meter, dengan cahaya yang masuk juga dikondisikan biar cukup gitu kan. Nah, untuk menjaga suhu atau kelembapan, saya coba tambahkan seperti kolam kecil di sekeliling kandang. Selain berfungsi untuk mengurangi semut, juga bisa melembabkan suhu ruangan. Sirkulasi di sekeliling kandang itu di atasnya saya berikan ventilasi ya. Jadi untuk memudahkan hawa atau angin masuk gitu untuk sirkulasi udaranya. Kalau perawatan burung di kandang ternak, saya rasa hampir sama dengan teman-teman penangkar lainnya. Ya, pakan rutinnya seperti jangkrik, terus extra fooding ya, jangkrik, terus kemudian kroto. Jika bagus kondisi krotonya, terus ulat kandang atau ulat Hongkong. Terkadang juga kalau memang ada stok maggot, saya pakai maggot. Karena kandungan dari maggot itu secara nilai proteinnya lebih tinggi juga, dan nilai ekonomi juga murah kan dibandingkan produk lain gitu kan. Tapi memang kondisinya maggot ini kan tidak ready ya, tidak gampang dicari gitu. Itu EF-nya. Ya, ke depan semua teman-teman penangkar berharap usahanya bisa diterima pasar. Dalam arti kata trotolannya bisa diserap pasar gitu kan.
Tetapi memang itu akan ada kembali lagi ke tiap penangkar, burung yang dihasilkan itu bagus nggak gitu ya, bahasa gampangnya. Terus juga kenyamanan dalam arti kata regulasi mungkin dari pemerintah dalam hal ini gitu kan. Kemudian juga keamanan. Kalau keamanan kan itu dari sisi penangkar sendiri, entah kandangnya, lokasi tempat penangkarannya gitu. Ya kalau memang nanti diberikan kesempatan atau ada rezeki tambahan, pengen untuk ekspansi lagi. Tapi ekspansinya selain mungkin tambah murai, ada burung endemik kita khususnya ya. Karena kalau bukan kita, siapa lagi yang coba membudidayakan atau melestarikan burung-burung endemik kita yang kategori sudah mulai hampir punah gitu ya, karena nilai ekosistem juga sudah berkurang gitu kan. Ini kesempatan ke teman-teman peternak ya, tentunya mengikuti dengan regulasi ya, karena kan semua tuh pasti ada yang mengawasi gitu loh. Berharap sih nanti bisa selain murai batu ada mungkin cuca hijau, ada jenggot gitu kan, ada kapas tembak atau cililin gitu, burung-burung endemik kita lah. Kalau pengennya seperti itu, kalau ada kesempatan dan dana.